Unsa ang utot nagalupad? Unsa man! Air supply! Air supply! Ow. To our exchange game! A few moments later. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Tapos, atong himuon, magpilit ang gift. Kung isang ito sa ruleta, ihang gift. Okay? Nanay, wheel of names. Okay? Pili mo first gift. Isa mag-una bunot. Sige, kanila lang. Gikan sa kuha. Okay, start! Start ding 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 ding. Ano, natamini kayo, no? Ano, natamini kayo, no? Antipisang! Yay! Okay! Next! Pinang gift na ka na eh! Who's next? Who's next? Jira! Shit! Holy shit! Woo! Next! Kine! Ako na, kine! Who's next? Wala na akong tingog. Anan! Where's the fucking anan? Where's the fucking anan? Wala anan! Dudong sila! Oh, sige, na. Impilo lagi. Oh, okay. Araw. Oh, ihatag kay. Oh, ihatag kay. Lula! Zaingan. Lula! Kiss. Oh, balantay. Nila! Oregano, oy! Sana all! Ikaw daw, asuma daw. Mana? Mga burina ta! Yay! Butangan ako, oh! So, ginamos! Pinsin! Vincent! Sige, galing. Ayun! Sarap! Grabe yan. Next! Sines! Ayaw na yung kay baso ni. Isa-isa lang, pre! Isa-isa lang! Wala ka sakit tao! Baso na sa ibo, ha? Baso na, baso. Wow! Baso! Yay! Ate Misang! Maulog, ha? Yay! 500! Ate Misang! Ayan, unsa man eh? Buot na ginagawa. Ako na! Ako na! Nice, nice, ah! Oy, sama! Nice. Tama! Oy, tama. Bagay na sa inyo! Ay, takulit! Dito! Dapat naghanap ng takulit ay kape! Shout out! Watch out! Shout out yan! Gipapilit na diri ha? Okay, gipapilit na diri. Pagtagay! Pagtagay! Asa ka? Thank you, Rima. Thank you. Asa ka na, ha? Ano na? Di battery pa na! Di battery pa na eh! Wala yung battery, di mo tuyo! Mahal kayo! Samser! Muna tumutuyo. By Huawei in favor of Shopee! Huawei! Shopee! Woo! Nawala la. Bye,
ka ng mga upos ba aron dili mahupas. Oy. Ito ay salog. Sila ang wish, ma'am. Wish. Okay, blow the candle. Punta pa daw sa last to! Oh, bati dito. Ba't kayo dito? 1, 2, 3, go! Happy birthday! Happy New Year! Yay! Thank you na! Thank you! Ulit. Happy birthday, Lula! Wala ko dito. Happy birthday, Lula! Trespe lang ko ah! Trespe! Mo regalo. Okay na. Shoutout tayo sa gipalitan okay na.